Pamiarsa, sinarengan ring rencana penincapan pajak pertambahan nilai, PPN, saking 11% dados 12% taler mawesana ring PPN membangun rumah sendiri. Manut pangurati properti I Gede Suardita, kebijakan puniki kamargiang anut saking asas keadilan. Pajak pertambahan nilai membangun rumah sendiri utawi tanpa kontraktor pacang nincap 2,2% dados 2,4% ngawit warsa 2025. Panincapan PPN membangun rumah sendiri sinarengan ring rencana panincapan PPN sane katahnyané saking 11% dados 12% ngawit warsa 2025. Nampenin kahanan punika, pangurati properti I Gede Suardita maosang, kebijakan puniki wantah anut saking asas keadilan. Manut dane, masyarakat menengah ke bawah mangdane nenten jejeh ring kebijakan inucap mawinan jimbar ring sor 200 meter persegi nenten kakeniang PPN. Di mana seperti yang kita ketahui, memang membangun sendiri itu ada pajaknya atau PPN-nya. Itu dikenakan tarif berjenjang. Tapi kalau saya sih lihat itu asas keadilan aja, sebagai pemerhati properti memang ada plus minusnya. Kalau plusnya mungkin masyarakat yang MBR atau menengah ke bawah tidak usah khawatir karena di bawah 200 meter persegi bangunan itu tidak kena pajak atau PPN. Bangunan yang kena PPN itu minimal 200 meter persegi ke atas. Karena seperti yang kita ketahui kan, pajak properti itu banyak sekali. Ada PPN, PPh final, PPN dan yang lain-lainnya. Itu kalau kita totalkan dari total kita menjual rumah itu, pajaknya itu sekitar 25%. Itu sangat tinggi dan bahkan lebih tinggi dari nilai keuntungan kita dalam menjual rumah. Mudah-mudahan di balik ada pengenaan pajak itu, ada juga insentif-insentif yang diberi oleh pemerintah, dalam hal ini kemudahan berusaha atau yang lain-lainnya. Mungkin itu aja sih dari saya. Lianan punika, paiketan dane taler maosang kebijakan puniki pacang nangiang kahanan kaon, inggihan kahanan perekonomian Bali pasca COVID-19 sane durung tegteg majanten sida dados tetegenan angga usaha ring sektor properti. Andika, Bali TV.